No i teraz, że się w Wertheimie. Zaraz będę się tutaj wybierać. I tam idę na Stare Miasto. No jest to kawałeczek. Naprawdę 2 godziny jazdy teraz pociągiem. Fajnym pociągiem. Ale powiem, że coraz to bardziej mi się ta Deutsche Bahn podoba. Teraz on leci na Aschaffenburg przez Miltenberg. No i taki jest plan, żeby właśnie pojechać stąd na kole do Miltenberga. No to jest ze 40 może nie, 35 km, a później zaś cugiem z powrotem, tym samym cugiem pojada na Aschaffenburg i ten, nie? Dobra, bardzo fajnie, idziemy na kawę, to na razie. Ja pierdolę.